Мичемо з піснями, з промовами згадати наших героїв. Тільки Україна прихована пристійних. І відповідальним громадянинам України. І відповідальним громадянинам України. Клянусь, клянусь, якщо я порушу дану присягу. Нехай мене покарає Господь. Нехай мене покарає. І руками їх побратимів. І руками рука їх побратимів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава Україна! Болосе! ми, браття, у своєї стороці! Душі тіло ми по. Козаків багато говорити не треба, адже сама Україна, її земля, полита козацькою кров'ю, насипані високі козацькі могили, зведені козаками церкви, можуть набагато більше розповісти про козацький героїзм, незламність їхнього духу та патріотизм. святые и чин, Богом хранимых страну наш, православных людей поющих, я, поющие, молящиеся во святом храме всем, строителей, благоукрасителей, жертвователей, братьев и прихожан святого храмов всего вас, и да поменяет Господь Бог, Господь Твое, и и вовеки, и веки веков годовой праздник Покров Пресвятой Богородицы. И мы все, я думаю, все верующие приходят в храм для того, чтобы попросить Пресвятую Богородицу о ее покрове всемогущем. Сейчас такое трудное время, когда каждый христианин, а в душе мы все христиане, родившиеся в нашей стране. Поэтому мы все надеемся на милосердие, на, на доброту нашей матушки, заступницы, Богородицы, и все пришли ее почтить память в этот день. У Божьей Матери у Господа нету, да? злых, плохих, правых, левых, еще каких-нибудь, не все дети Божии. Не был еще такой случай, когда один грешник тяжко-то решил и э, Божья Матерь было видение открыто пусть Святому Города, умоляла сына своего помиловать его, и Господь сказал, что ради говорит, молитвы говорит, Матери Моей, говорит, помилуй, говорит, грешника его.